Dej loj heev li lawm, dej huam los loj kawg li. Lawv cov vaj pem no ces puv tas li na, dej huam los loj kawg na. Dej loj tiag tiag na. Hnub no ntuj los nag loj heev, los ib hmo thiab tseem los ib tav su dua no thiab. Tam sim no los poob poob nag thiab dej tseem huam los loj kawg. No yog Nab Xas na, Nab Xas nyob rau hauv npawg Nab Xas yom. Nab Xas loj kawg li. Dej mas loj tiag tiag, lawv cov vaj pem no ces ploj tas li ntag. Cov vaj no ces muaj zaub muaj ub muaj no hauv ploj tas li na, muaj yuav loo yas thiab os. Dej los loj tiag tiag. Dej mas loj tiag tiag, puv ntug nkaus rau ub rau no xwb dej os. Tej no ces puv ntug nkaus rau ub rau no na, dej qhov pom no. Dej mas loj heev li lawm. Tsis tau luag li. Saib li mus ze ntshai rov poob hauv thiab. Dej loj tiag tiag. Dej mas loj tiag tiag li lawm. Nyob rau hauv Loob Xas no na, tus dej no, dej no dej Nab Xas. Dej loj tshaj plaws li. Niam txiv pej xeem tab tom tuaj mus liaj mus teb zawv lawm, rau qhov tias ntuj los nag ib hnub no ces tsis tau mus liaj mus teb li lawm, lawv tab tom tuaj mus liaj mus teb no. Dej loj heev li lawm dej. Dej mas loj tiag tiag, tog khau tog tsuag mas los zawv rau xwb. Dej loj heev. Pas tas nram tus no pais lawm puag nrad ces yog tus dej loj pas tas nram choj nram toov tuaj na, tus no yog me nyuam dej me me xwb. Ces tus nyuam dej no kuj toov, tus dej loj muab toov ces tus nyuam dej no kuj puv tuaj puag pem no. Tseem muaj ib co me nyuam yaus da da dej li no thiab. Nyuam yaus no me me aiv xwb yog tsis ntshai poob dej kiag li. Dej loj mus no los tseem tuaj puag tom tej no thiab me nyuam yaus. Tsis ntshai poob dej kiag li lawm cov me nyuam yaus no. Me aiv npaum no lauj. Qhov no thaum ntawd mas yog dej tsis puv no tuaj mas tus kwj ha no nyob puag hauv xwb na. Tam sim no tus kwj ha no xav mas puv nkaus los ti nkaus puag pem tej no, puag pem tej pem lawm, dej loj kawg nkaus li. Ntuj los nag loj heev ne los ntev heev lawm. Tej me nyuam yaus no mas txhoj puab tiag tiag li. Tseem pais muab tim tej no, tej cav no los caij no lauj.